Aneuk yatim nyoe nunggu. Aneuk yatim nyoe meunyoe hana tatangani lé geutanyoe bahaya ukeue nunggu. Icok lé gob. Icok lé Syiah, icok lé Wahabi, icok lé liberal, ataupun itamong awak palang salib. Nyan pih cukup bahaya. Hah? Nyan sidua bak ngon Abu Kuta. Ilong bak Abu Kuta peugah. 2000 neupeugah lé Abu Kuta. Ilong yakin lôn keu Abu Kuta ngon ureueng laén. Ilong hal-hal nyang gaéb nyoe hana trok jangkauan lôn, bak Abu Kuta rujukan. Lôn tanyong bak Abu kiban bak Abu. Meunyoe bak Abu ya, ya. Meunyoe bak Abu kon, lôn jih ju. Sebab meunoe, Abu Tumin berulang kali neupeugah bak lôn. Nyoe peugah lôn keu Abu Tumin. Hai, lôn peugah bak gata malém le di Aceh beuh. Nyang beureukat Abu Kuta. Kon sigoe neupeugah lé Abu, ureueng malém le di Aceh. Nyang beureukat Abu Kuta Krueng. Abu Tumin nyang peugah. Mangkon ika bak ulèe teuh. Lôn deungoe ureueng nyoe peugah Abu Tu nyan seumeubeuet uroe Sabtu Kuta Krueng. Begitu neukalon lé Abu Tumin Abu Kuta ka neumenuju neujak u balè, neubeudôh Abu. Neubeudôh neuhoreumat Abu Kuta. Padahai Abu Tumin neubeuet bak Abu Kuta, nyan dum Abu Tumin geuakui. Mantong geutanyoe teuh, nyan ilong yakin lôn meuseu peugah aulia Allah. Jih ureueng peugah. Nyoe ka meunoe, aneuk manyak hana rah, hana peue. Nyoe aulia Allah gurèe kamoe, putra kaprai. Peue kai peugah nyan jih. Nyan lagèe yakin teuh. Soe peugah, soe ureueng. Hah? Ya.